Primeiru-Ministru inaugura projetu eskema irrigasaun modernu iha Laivai. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo inaugurasaun ba projetu konstrusaun eskema irrigasaun modernu iha área Laivai, ne'ebé sei fornese bee ba natar hektare 500 iha suku Ililai no suku Eukisi, postu administrativu Lautém, munisípiu Lautém. Projetu eskema irrigasaun modernu ne'e konstrui bazeia ba polítika governu nian atu moderniza no aumenta produsaun hare iha rai-laran. Primeiru-Ministru apela ba povu agrikultór sira atu kuidadu didi'ak irrigasaun ne'e, hodi bele utiliza ba hasa'e produsaun hare, nune'e bele hamenus importasaun. Ne'e mak tenke hanorin povu katak ita atu prodús ida-ne'e, ita atu han, pelumenus osan la sai ba rai li'ur, osan hela iha uma laran. Maibé hakarak sai riku tinan ida de'it, entaun ita halo buat boot ida-ne'e ba tinan ida de'it, tanba iha Suai mós ha'u bá ne'ebá, produsaun barak, maibé ema la sosa tanba hasa'e tiha. Hasa'e tiha presu, kompara ho folsom, ho ikan, ho makmurak, makmorak, menus ema sosa iha ne'ebá. Ne'ebé, ida-ne'e, atu hanorin, oinsá ita bele prodús, bele han, bele fa'an, tanba atu sai riku karik, ya, ha'u dehan katak populasaun hakarak sai riku, mas hakarak lalais, lalais, atu halo tiha ona uma ida, atu halo tiha buat ruma, atu sosa tiha motór ba oan sira, buat ne'e hotu. Ne'e ne'e ba. Hanorin uitoan, buat. Tanba lae. Uluk kedas iha kuartu governu lisaun boot ida mak ne'e, povu kuda, governu sosa. Mas la konsege sosa. Iha fatin hanesan, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten kona-ba prosesu konstrusaun projetu ne'e, oitavu governu asina kontratu iha fulan Dezembru tinan 2022, no nonu governu kontinua projetu ne'e to'o finaliza. Governu uluk asina kontratu iha dezembru, dia 1 de dezembro 2022. Kuandu nonu governu tama iha dia 1 de julho, persentajen ba projetu ida-ne'e atinje 11,5%. Pratikamente, iha tempu ne'ebá seidauk iha buat ruma iha ne'e, 11,5%. Kuandu governu ne'e tama, ita servisu hamutuk ho Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Ministru Gastão, ho nia ekipa ADN, SGP ka Sekretariadu Grande Projetu, ita servisu hamutuk ho mós kontratór ho konsultante. Reprezentante agrikultór promete sei servisu maka'as hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Ami agora uza mak tratór nafatin, bele karik ajuda mai Laivai vila, berarti ba ajuda ba ami, hanesan suku Ililai nian mós, ami fó iha fó bele ba, ba, ba. Ami prodús mak be arre de'it. Komponente ne'ebé tama iha projetu ne'e mak hanesan, barrajen, vokadura rua, iha kanál prinsipál hamutuk kilómetru 4,3, iha mós moru protesaun. Konstrui mós uma rua ne'ebé sei utiliza husi pesoál Ministériu Agrikultura nian atu bele tau matan ba operasaun kanál ne'e. Iha inaugurasaun ne'e, Ministériu Agrikultura mós entrega tratór boot fila rai nian ba agrikultór sira, inklui mákina kuda hare no mákina ko'a hare, nune'e bele utiliza hodi servisu di'ak liután. Orsamentu ba projetu ne'e hamutuk tokon sia resin, responsabiliza husi kontratór Xina, ho naran Siko, no konsultan husi Indonézia. Benvinda Ximenes, GMN.